Media rokno chwng tini oro chini obo Demsara Kojosora ADC constituency bai khobjak Golokpur ADC village. O jagao chwng tini kwbangma samungno twiwi chini leadership rok, block committee ni chini YTF ni president Mongol bo tongo, chini Dipu, Birojit, tai joto kwbangmano tongo. Borokni netritwe chwng tini kisa side rok nainani hinwi berai lai twi chwng tini oro kaisa chikonsa kok salaimani panda. O panda o BJP yakarwi tini o jaga 10 poribar ni 31 voters Tipra Motha o Bubagrani thansa o yapri rwkha. Tai borok tini swmai tangkha, borok bo thansa o no tongnai. Chwng jotono miliwi chwng borokno Bubagrani mung bai bo chwng borokno lam sobaina halaikha, hambai. Na, na, ADC area to Tiprasa area o to abo sana bo nangya. Hingke jara bul buja buji, mane onek somoyo borok bo to force khlaijago. Karon chwng bigra manani muchungo. Borokno kono ek somoyo nokni mungwi nok sanction wngjak, nok tannai, norokno ration card khlai riya, bokor sokor kwbangma abo hai force khlaijakmani karonwi borok mane properly phai maya. Emne borokni bwkhalai ageo borok Bubagra baino, Bubagrano kebo hamjakya kwrwi. Hingke borok tabuk properly thwina khai thwi tong, thangna khai thang tong, chwng bui se jotono mwkhang nukjak se Bubagrano rwkha tong khe chwng tani huijak tong hino borok tini phaikha, aboni bagwi borokno hambai tei borokno chwng lam sobaina halaikha, hambai. Thik ase.